Mówię zadanie pary. W zadaniu pary chodziło o znalezienie, ile występuje takich par, gdzie jedna jest wartością n, na przykład 1, a druga 5 razy większa, to znaczy 1 razy 5 to jest 5. Na przykład 2 razy 5, czyli 2 i 10. Takie pary. I widzimy, jeżeli znajdziemy dwie takie jedynki i 3 piątki, to wtedy ta liczba par będziemy liczyli w ten sposób, bo jedynka z tymi piątkami ma i tworzy 3 pary i ta jedynka z tymi tworzy 3 pary, a zatem mamy 2 razy 3 jest 6 par. Więc jak to najlepiej rozwiązać? W naszych danych wejściowych mamy 9 takich elementów. Ta liczba 9 oznacza, ile mamy elementów, a tu teraz ile tych liczb, z których musimy określić, ile takich par występuje. Zrobimy to w ten sposób, że najpierw posortujemy to kubełkowo i to nam ułatwi. Nasze zadanie na razie ograniczmy do 15. Natomiast w momencie, gdy będzie to zadanie 10 000, wtedy będzie to do 2000, tak jak jest w treści zadania. I pierwszą rzeczą to jest posortowanie poprzez zliczanie w kubełkach. I tak, mamy pierwszą wartość 1, wrzucamy do kubełka. Później mamy 2, wrzucamy do kubełka. Mamy piątkę, wrzucamy do kubełka. Mamy drugą piątkę, wrzucamy do kubełka. Dwójkę wrzucamy do kubełka, piątkę wrzucamy do kubełka, teraz mamy dziesiątkę, trójkę i jedynkę. Policzmy, czy mamy 9, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A zatem wszystkie mamy wrzucone i nasz ten zbiór został teraz przetworzony w tabeli. Zgodnie z tą regułą, skoro idziemy do 15 i szukamy par, to wystarczy sprawdzić tylko do 3. I teraz sprawdzamy. Bierzemy jedynkę i patrzymy z piątkę. A zatem mamy sytuację, która tu występuje. 2 i 3. W sumie tych par możemy utworzyć 6. Mamy dwójkę i dziesiątkę. Jeżeli jest 2 razy 1, mamy dwie takie pary możemy utworzyć, czyli 2 dodać 6. Mamy 8, mamy trójkę, jest 0, 1 razy 0, mamy 0. W sumie nasza odpowiedź brzmi 8 par.